that'll even cynnu cyfle. O Venue Cymru Llandudno ar drothwy taith Cerddwn Ymlaen eleni a chyn y poen a'r pothelli. Cyfle i fwynhau uchafbwyntiau cyngerdd fawreddog yng Nghymru llond promenad o ser efo Rhys Meirion, hwnnw di'r bai am bob dim, John Owen-Jones o'r West End, rhyl y lleia, Elin Fflur, o oh, ia, Lucie Jones, rwan ta mae hi'n dda, a llawer iawn mwy, ac efo fi, Tudur Owen, yn trio cadw trefn ar bawb, neb famous el gael felly mae'n rhaid. Uchafbwyntiau cyngerdd Cerddwn Ymlaen, nos adwrn ar S4C.